það má segja það að ég kynntist fyrst í raun og veru útflutningsráði þáverandi í gegnum námskeiði UH17 og sem var afar metnaðarfullt námskeiði sem var samkvæmt tölunum 17, þá var það 17. árið sem að það námskeið var í gangi hjá útflutningsráði þáverandi, núverandi Íslandsstofu og ég heillaðist í raun og veru af bæði þeim svona faglega metnaði og þeim svona faglegu vinnubrögðum sem viðhöfð voru á því námskeiði og þeim hugsunahætti og hef reynt að tilinka mér hann í mínum rekstri. Og ég í raun og veru hef tekið þátt í bæði því námskeiði og svo núna síðastliðið ár hef ég verið þáttakandi í námskeiðinu Speglinum á vegum Íslandsstofu. Og þetta snýst í raun og veru í mínum huga allt að bæta mig sem stjórnanda. Ég í, eins og ég sagði nú einhvern tímann í hérna léttu spjalli að ég væri svona innmenningsstjórnunarteymi hérna í þessu fyrirtæki. Það sem að ég framkvæmdastjóri, starfsmannastjóri, fjármálastjóri, markastjóri og allt milli himins og jörðar og hleyp svo í eldhús í aðgreiðsluna þegar á þarf að halda. En ég hef reynt svona tilinga mér þessi sko bæði þessa gagnrýn hugsun og þessi svona skörpu vinnubrögð sem að okkur eru innprentuð á þessum vel uppsettu og velreknu námskeiðum og þeir bæði ráðgjafar og fyrirlesarar sem að koma að þessum námskeiðum eru alveg úr efstu hillu. Ég held að Íslandsstofa sé að gera mjög góða hluti að allflestu leiti og í raun og veru að öllu leiti sem að snýra mér, þeir hafa dreift fókusnum og eru að koma sér og sinni þekkingu á framfæri í hinum dreifðu byggðum líka. Þannig að það er afar jákvætt fyrir okkur hérna landsbyggðarfólkið að það sé ekki bara verið að fókusera á stórfyrirtæki í glerhísum í Borgartúninu. Heldur er verið að fara með þessa þjónustu og þessa þekkingu út í hinna dreifðu byggðir og sem að er alveg klárlega að mínu viti að efla bæði lítil og meðalstór og svona ýmiss konar sprotafyrirtæki á landsbyggðinni, hvetja þau til dáða og skerpa línur.